Hello, Dammaw Zomi, Tedim Times pan a vei hong muak kik ing. Kei ka min Mary hi. Tuni in a kikup nop thu le tu laitakin a thang mahmah ahi Charlie Kirk kithahna vai tawh kisai in ah bang hangin kithat hiam cih tawmkhat kei i muhna hawm sawn nuam ing. A masa pen in ah hih i theih nadingin ah US te i amau i gam, mate a gam kipuak zia khat i gen masa nuam a. Hih US te gam kipuak zia amau party nih a lian nih om in ah tua in ah Democratic le Republican hi in ah, Democratic lamte in ahih leh amau suahtakna lam mate freedom mate tua lam usapi in ah hih nu le nu, pa le pa ahi zongin ah, hih koi ci ding ei a khangnote i abortion mate hih nau phiat theihna cihte amau in ah phal hi. Tua tawh kisai in ah hih Republican lamte in ah tua teng khempeuh pen deih lo, phiat siang nuam zong a phiat siang uh hi in ah, amau hih theih tawp tawh hanciam uh cih tua amau i paizia nam nih tua gen nuam masa hang. In ah hih tawh kisai in ah leuleu in ah US te i kalsuan dia zia tu laitakin ah Republican le Trump te i kalsuan zia bang hiam cih leh Trump in ah pen amah hih amau Lai Siangtho tawh kalsuan bek tham lo in ah hih amau i gam American Great Again ci in ah American mi gam mite usapi ding mate hih gamdang mite i hamphat nading sangin ah ei hampha masa photphot hi in ah hi leng tua khit ciang en ei nasia mahmah phot leng mate en tua khit ciang ah mite huh thei pan ding hi hang cih lam in ah tua lam in ah me suai in ah tua tawh amau tutung gualzo suak in ah tu in ah amau kumpi hong suak hi. Tua tawh kisai in ah hih a Lai Siangtho sungah hih Lai Siangtho sunga thuman thutakte tawh hong kalsuan ahi hih Charlie Kirk mate ama thugenna, ama thugenna tungtawn in ah man pen bang dan a thugen hiam cih leh gam, state khat hi state khat ah pai kawikawi ei lam bang le gospel paisuak ve maw. In ah tua dan a state khat hi state khat ah va pai kawikawi in ah college sang naupangte, university sang naupangte tawh va kimukhawm in thu va kikum in ah kinialna mate debate na khawng va nei in ah amau in bang lam la hiam cih leh hih nu le nu kitengna, pa le pa kitengna, pongman lo suak ve maw tuate tawh le nau phiat cih teng khempeuh Lai Siangtho tawh kituak in amah Lai Siangtho in deih lo hi ci in ah aman nial cihtakin nial in ah tua dan a gay te zong lesbian te ahi zong tuate ngiat in zong amau va pai in ah va nial uh va kinial ciatciat uh hi. In ah hih sungah pen Democratic le Republican te kilamdanna tawmkhat tua hi in ah, Democratic te na pen tuate pen amau suahtakna pia mate mi khempeuh amau i human right amau i right khat hi ci in ah, tua lam in ah kalsuanpih suak ve maw tua hi in ah. Tu in ah bang hang in ah hih Republican lamte a mudah bang a kin mudah a suam lup sawm zial hiam mate. Trump zong amah a kitelna neih lai in ah khatvei kisuam sawm in ah thau tawh kikap in ah ki-awng mi an lo suak ve maw kithat zo lo. A bil gei kikhai in ah hi mah le tun amah tawh a pangkhawm mahmah hi Charlie Kirk pen thau in a gawl kha lian mawk hi. Amah a kap zong pen a nu le a pa mate Matt Robinson le a nu le a pate zong amau Republican te mah na ci sawnsawn hi. A Democratic te hi lo in ah. In ah tua hi in ah a tapa uh pen zong mihoih mahmah khat hi in ah, amau i college ah sang vuah pen amah mat hoih mahmah ngah ahih manin ah amah scholarship bang a ngah mah kum 4 sang nuamtaka kah theih ding sum piak kul lo a nuamtaka kah theih ding bang a ngah hi napi in ah amah in ah a tu sawng teng a kithot ciangin ah, hih bangin ah a thah a na hang pen tu sawng teng pen gamvai uk le hih tu laitaka Charlie Kirk i thugente a ngaihngaih ciangin ah a muhdahna khang semsem na tua hang a amau sang a pai ding a cih sawnsawn ciang a, mah zong kuamah thei lo va kithawi khinkhian in va kap lum dan hi tuak hi. In ah tu in ah i gen nop thu in bang hiam cih leh hih Charlie Kirk te zong Trump te zong bang hang kimudah kisuam lup sawm den kei hiam cih tawh kisai. Hih Democratic lamte ahi, Biden te zong in ah, Kumpiang hang tua dan a kisuam lum kisuam ke cih dan om khol lo zaw. Ina i itna ngah zaw suak le maw lam khat pan bang hang hiam cih le amau i muhzia pen tawm khat zai zaw suak ve maw. Zai zaw suak ve. Ina i itna nei zaw suak ve. Hih mi bang lote zong va it thei. Tun hih Republican te lam ah ei muh dan a gen hi hang ina, kuamah gen sia, kuamah gen pha ci bang ei muh dan a gen hi hang. Republican lam panin amau i Lai Siangtho tawh kalsuan lo liang ahih man thuman thutak tawh kalsuan lo liang ahih manin ah, ne thei lo, a sang thei lo mi tampi tak om. Sang thei lo bel Lai Siangtho tawh kituakin bel a hoih pen hi mah ina. Ahi ta zong ina a sang thei lo tampi tak om ahih manin ah tuate a ding ina ngaihsutsak zek zong kisam ding cih bang kei bang ngaihsutsak pong e maw. Ina, bang hang hiam cih leh Lai Siangtho i et taktak ciang ina Pasian ina pen, mite pen aana tawh hi lo, Piancil mahmah pan en suk leng zong Pasian mite aana tawh hi lo ina, Adam le Eva bang hi leh huan sungah omsak lel ina, tua pen amau hih singgah ne uh, hih singgah ne kei un ci, nek loh dingin gen mah ahih hang ina amau pen aana a nek loh dinga bang le khat tawh daikai gawp in cih dan hi lo e. Pasian in a ne loh dinga ci hanga pen nek theih le a koih veve, ne thei veve suak ve maw. Pen choice Pasian ina ong gak tentan lo suak ve. Pasian ina aman thukham khat bel om mah ahi sa, tua thukham ina aana tawh lencip gak tentan lo suak ve maw he, tua dan gen nuam hang. Ina tua hi ina tun Pasian thuman thutak tawh kalsuan lo liang ahih manin ah mi a mudah vanglak ina sih mudah pah lian. Ina, Tapidaw upna sung mahmah zong, liberal le fundamental mah de, tua conservative Pasian thu mah a ci tinten pawl le liberal tawmkhat dena cih dan a hiang hehpihna tawh tawmkhat bek ngaihsutsak lo ding maw cih khat, tua khat bel a om den. Tapidaw sua tua hang mah zong pawlpi tampi tak a kikhenkhen suak ve maw, upna tampi tak kikhenkhen suak ina tuna i gen nop thu in bang hiam cih leh hih bang hang ina hih Charlie Kirk kimudah kikap lum liang hiam, bang hang ina Trump te kihua kikap sawm hiam cih ciangin amau thuman thutak tawh kalsuan ina, itna tawh kalsuan lo ci mai ni, midangte a ding ngaihsun lo. Ina ei senpi photphot leng, ei American great again, ei lian ina midang teng khempeuh nuai nen ding a cih tawh kibang e maw, lam khat pana gamdang teng khempeuh ei mai ang kun ding a cih tawh kibang ta e, amau kiliatsak nopna tawh kibang ina. Tua pen gamdangte bang Sen nai zong ina mundang tuamtuam te bang a ut ciang a Trump bang ina a ut zahzah tax tua zah ci ina, power lak ziauziau, sai thuh ziauziau in tua pen mi tampi tak ina mudah. Tua bek tham lo ina tu laitak a a mangkah lian ciang ina refugee te bang haksatna tuak mahmah, pawlkhat bang leng dia kithawithawi kim laitak bang khawl kha kik. A tampi tak a tua bangin mi tampi tak sukha mah de amah i thuman thutak, mi pawlkhat in bel amah a thuman lua hi, Pasian thu, Pasian thu le la tawh a kalsuan lua ci a gum mahmah pawlkhat om ina. Ahi zong ina hih pen a guphuai mah hiam cih khat veve ngaihsut huai maw. Ahi hang bel ei Pasian thu um pawlkhat in bel gum tentan, kigum tentan veve maw. Lai ina hih a Trump le hih Charlie Kirk pen amah Pasian thu nungta a thuman thutak a gen luatna hanga a si hi ina. Mi tampi tak i muhdahna ngah, mi tampi tak i itna zong ngah. A lam khat pan bang tawh kibang leuleu hiam cih leh thuman thutak a ding luai man ina, Topa Jesu dana a thugen pawlkhatte bang i ngaih ciang ina hih a thuginialna pawlkhatte bang i ngaih ciang ina pawlkhatte in pen a mawhsak ngiat ding mah. Hih nu le nu lampang mate, pa le pa lampang, tua gay te, lesbian te bang thu a dot ciang a mawhsak dia kiging limlim uh, kithawikhia limlim. In tua i mah bang ina, Topa Jesu Pharisee te na mawhsak lai a tawh kibang. Tua dan a dongte bang maw. Tua hi ina Topa Jesu a kithah dan phial mawk tawh kibang maw, lam khat pan ina. Ina, Lam khat leuleu panin ah aman pen thuman thutak gen lua ahih mah bangin ah mite i natna, mite sukha lua, mite i hamphat nading, mite i nopsak nading pen amah in ah a susia tawh kibang leuleu in ah. Tua hi in ah i gen nop bulpi in bang hiam cih leh Pasian in ah pen itna Pasian, aman aana tawh hi lo in ah hih mite mawh, Pasian in bel ei bel hong mawhsak thei, thupha hong pia thei hi mah in ah, ei le ei pen hih dan in ah kimawhsak lo zaw in ah mate, thu hoih thupha, itna, kilemna, khat le khat gentehna, kei bang ka deihsak in ah Trump bang in ah a gamdangte tawh kipawl lo ding, in ah tax tampipi la lo ding, in ah langtuak hampha tuak ding cih leh pen leitungah daihna om ding, nopna a om ding hi napi in ah, Trump i ngaihsutna pen ei bek hampha ding, midangte nuainen ding a ci tawh kibang in ah, tua pen midangte a ding zong lem khin lo, ahih manin ei a ding bek khual lo in midangte a ding khual leng midangte itna kingah thei ding. Pasian in ah freedom, mi khempeuh tungah freedom piak mah bang ei zong aana tawh i tenten lo, freedom kipia in ah, eite in i ut le i ut bangbang sem thei in ah, thu hong khen ding pen Pasian bek, ei le ei thu kikhen le pen vaisahpi khat om thei ci in ah, hih tungtawnin mata hih kithahna tungtawnin ah kei muhkhiatna, kei mimal muhkhiatna tawm khat nong hawm sawn nuam e, no ngaihsutna tawh bang kituak tam bel thei lo. Na, Tedim Times zong khat vei kong post khin a, pawlkhat in bel comment hoih lo tampi tak tawh, tua le thuman thutak gen lo ding maw a ci pawlkhat om. Zuau bek, zuau thu bek gen, zuau thu bek bek gen ding maw, mite in hong it theih nading a. Tua hi lo leuleu. Thuman thutak gen ding hi mah, ahi zongah itna tawh gen ding. Itna i masak kei leh tua thuman thutak tawh pen kuamah piangthak ngei lo ding. Tua thuman thutak pen kimuhdahna piang zaw lel ahih manin tua Jesu i itna khat le khat suahtakna cihte khat le khat itna ngiat tawh gamta in hi leh pen ki-itna kilemna om zaw ding a, mi tampi in zong nang kimudah lo ding, it zaw ding hi ci in ah hih tawm khat kihawm sawn nuam hang. Telkhialh le ngaihsutna kibang lo om leh comment ah kikum suk lai ni ci in ah zawn nuam ing. Lungdam hi, a pat a tawp dong etsak manin subscribe na nai kei leh happy takin subscribe na sak in la, like, share, comment cihte tawh zong thang pia lai in ciang zawn nuam lai.